Bonjour, je m'appelle Rocco Siffredi, mais mon vrai nom c'est Rocco Tano. Mais mes amis proches m'appellent aussi... Grande bite. Je suis né à Ortona, mais ma ville de cœur c'est Budapest forcément. Je crois au Dieu, mais plus à le Dieu qui s'appelle Amour. Avant de devenir acteur, je voulais être pilote d'hélicoptère. Au cinéma, vous m'avez découvert dans Belle d'amour, il y a très longtemps, pour Dorcel, dans lequel j'adore jouer avec Marilyn Jess. C'était la top, top actrice. Encore aujourd'hui, top 5. Quand j'étais petit, mon film préféré, c'était Rocco et ses frères. Mais j'ai regardé aussi Midnight Express et j'ai adoré beaucoup Profonde Rouge de Dario Argento. Maintenant, vous avez compris d'où je viens. J'avais un poster de Rocky, pas de fille à poil. Rocky. Aujourd'hui, j'écoute en boucle Rammstein. Surtout quand je m'entraîne. Pas quand je baise, excusez-moi, quand je fais l'amour. Sur Internet, je peux regarder en boucle des vidéos de l'UFC, mais j'adore aussi sexe. Je peux regarder en boucle beaucoup de sexe. J'ai des talents cachés comme psychologue. Pendant un tournage, je refuse de faire la bite de quelqu'un d'autre. Je préfère la mienne. On me dit souvent, mais vous êtes fou quand je baisse, sans jamais m'arrêter. Quand je donne trop de passion, les filles me disent, Rocco, you crazy. À part le porno, ma passion, c'est les animaux. J'adore les animaux. Je ne peux pas passer une journée sans penser au sexe. Quand je vais au McDo, je prends toujours McChicken sans mayonnaise. J'aime pas tout ça que c'est blanc. Cette déformation professionnelle. Mais mon plat préféré, c'est spaghetti bolognaise. Pour la recette, il faut savoir bien faire les pâtes. Al dente. Le dernier jour du reste de ma vie, je vais faire 3 trucs. De toute façon, je sais que je vais mourir sur une chatte pendant que je baise. Voilà, mon interview True Story est finie. Je pense que j'ai dit au moins pas beaucoup de conneries parce que je le pense pour de vrai. Et je dis que des choses vraies. C'est vrai, tout ça que je vous ai dit, c'est la vérité. Même si c'est un peu déconnante, ça représente moi. Je vous laisse avec ma réplique de mon film préféré. Jamais dire jamais à Rocco. Parce qu'il peut arriver. Attention.